السلام عليكم أصدقائي أعزائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. هذا الفيديو هذا إن شاء الله نحاول ندير فيه واحد ليكزارسيس في ليكزامان العام اللي فات ديال راتراباج سي ليكزارسيس 1. قبل ما ندير ليكزارسيس 1 غادي نحاول نذكر بشي حويجات هضرت عليهم باش الأمور تولي واضحة أكثر فأكثر. إلا عقلتيو في الفيديو السابق هضرنا على لي زيسباس ميتريك كومبلي في ليكزارسيس في تيوريم دي بوين فيكس، وهضرنا على ان اسباس فيكتور ان اسباس ميتريك كومباكت. قلنا لي زيبوتيز مختلفين. في تيوريم دي بوين فيكس تيكون عندنا ان اسباس ميتريك كومبلي، وفي ليكزارسيس 8 تعطيونا ان اسباس ميتريك كومباكت avec f une application 1 lipschitzienne, autre avec f une application contractante, c'est-à-dire le rapport de Lipschitz compris entre 0 et 1. On a un espace métrique compact est toujours complet, car pour montrer qu'il est complet, on choisit une suite d'éléments de E qui est compacte, une suite de Cauchy, et on montre que c'est une suite convergente. On sait que dans un espace métrique compact, tout de suite admet une valeur d'adhérence. Donc, la suite de Cauchy اللي غادي تكون admet une valeur d'adhérence. وحنا تنعرفوا une suite de Cauchy qui admet هذه propriété راه كاينه في الكور. Une suite de Cauchy qui admet une valeur d'adhérence est convergente et converge vers cette valeur d'adhérence. Donc, هنا خديت واحد suite de Cauchy d'éléments ديال ديك l'espace métrique compact ولقيتها convergente. Donc, un compact est un complet. Et enfin, la notion de compacité est plus forte que la notion de complétude. Voilà. هذه في المسألة فيما يتعلق les espaces métriques compacts et les espaces métriques complets. الآن في هذا الإكزامان العام اللي فات في ليكزارسيس 1 إكزامان دو راتراباج عطاونا E et F deux espaces métriques عاديين و F une application qui va de E à valeur dans F. شنو قالوا لنا مونطريو؟ قالوا لنا مونطريو بأنه F uniformément continu si seulement si pour toute suite xn d'éléments de E et yn une suite autre suite d'éléments de E telle que la limite de la distance de xn à yn tend vers 0, alors la limite de la distance des images des termes de f de xn à f de yn tend vers 0. Donc, c'est montrer l'équivalence. On suppose, au premier temps, on suppose que f est uniformément continu. Supposons exercice 1, examen rattrapage. « 2018-2019 ». C'est ça. Supposons que f est uniformément continu. Supposons que f est uniformément continu et montrons que pour toute suite xn indice n yn indice n des éléments de E pour toute suite xn yn des éléments de E, la limite quand n tend vers plus l'infini de la distance de xn à yn est égale à 0 entraîne la limite de la distance des images. Entraîne la limite quand n tend vers plus l'infini de la distance prime des images de f de x. F de xn à f de yn est égal à 0.
c'est ça. Voilà. دابا عندنا اف uniformément continu غادي نكسبلوطيها ونحط شنو تعني اف uniformément continu. Pour tout on a quel que soit epsilon positif, il existe واحد l'état supérieur à 0, quel que soit x, y appartient à E, la distance de x à y est inférieure à eta entraîne la distance de f de x à f de y inférieure à epsilon. C'est ça. J'ai comme hypothèse. J'ai comme hypothèse f est uniformément continu. J'ai encore comme hypothèse ça. Je considère ça tend vers 0 et je montre que limite des images, de la distance entre les images, des termes tend vers 0. Et on a aussi, pour ce epsilon-là, pour ce état-là, pour quel que soit epsilon, il existe un rang à partir duquel donc il existe on a aussi il existe n Laurent tel que quel que soit n supérieur ou égal à Laurent, la distance de xn à yn تنترجمها بها هي شنو تعني la distance de xn à yn inférieure à epsilon pour tout epsilon, en particulier pour ce état-là, est inférieur à état. Voilà. ما درت والو عاد. ما درت والو عاد. يلا ترجمت المعنى ديال هذه. فوالا. دابا هنا بغيت نمونطري لا ليميت. هذه هي اللي بغيت نمونطري. هذا هو لا كيستيون ديالي. هو هذا. خصني نمونطري هذه هي. كي ندير نمونطريها. C'est ça. كي ندير مونطري ليك يعني خصني نلقى واحد لوغون حتى انا خصني نلقى واحد لوغون ا بارتير دوكيل لا ليميت ديال لي ديستونس ديال لا ديستونس اونتر لي ايماج طون فيغ زيرو. فوالا. Il existe un n à partir duquel la distance est inférieure à état. Voilà. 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 On a ça. On a à partir de n, de ce rond-là, la distance entre les termes de la suite plus petit que état, strictement. Donc, d'après l'uniformément continuité de f, donc la distance prime entre f de xn à f de yn est inférieure à epsilon. Voilà. حيت انا عندي هذا الشرط الا كان محقق alors directement on a distance inférieure à epsilon. انا عندي هذا الشرط محقق بالنسبه ل entre xn et yn, donc la distance prime est inférieure à epsilon. Voilà. Oui, et ceci pour tout epsilon. Et ce qu'il fallait démontrer, donc هنا خرجت دغيا بسهوله. Ce qu'il fallait démontrer, يعني راه montré بان la limite, ce qui entraîne que la limite, quand n tend vers plus l'infini, ديال distance prime ديال f de xn على f de yn égale à 0. علاش؟ car on a باش نزيدو نأكدولو علاش pour tout n supérieur ou égal à هاد لوغون هذا la distance prime entre x f de xn et f de yn
est inférieur à epsilon, quel que soit n supérieur à n, et pour tout epsilon positif, epsilon quelconque, donc la limite va tendre vers 0. Voilà. Donc, الآن غادي نكونوا مونطرينا le sens direct. D'abord, c'est montrer le sens inverse. Le sens inverse, on suppose que pour toute suite xn et yn des suites d'éléments de E telles que la limite de la distance de xn à yn égale à 0, alors la limite de la distance des images du terme égale à 0 et montrant que f uniformément continu. Et montrant que f est uniformément continu. le sens direct سهل في الخدمه ديالو سهل يعني راسو تيخرج ما فيهش شي صعوبات ولكن لو سونس انفيرس غادي يكون فيه صعوبه. الصعوبه فين كاينه في لو سونس انفيرس؟ كاينه الصعوبه في الفكره. كي تجيك الفكره باش تمونطري اف يونيفورميمون كونتيني، حيت لا نوسيون ديال علاش صعيبه؟ حيت لا نوسيون ديال لونيفورميمون كونتينيتي سي اون نوسيون ثقيله عندها وزن كبير. تتسمى لا نوسيون دونيفورميمون كونتينيتي تتسمى سي اون نوسيون جلوبال. العكس ديال لا نوسيون دو لا كونتينيتي، لا كونتينيتي سي اون نوسيون لوكال. ملي بدينا تنقراو حنا لا كونتينيتي تنقولوا لا كونتينيتي اون ان بوين f est continu sur un intervalle AB, c'est-à-dire f est continu sur tout point de l'intervalle AB. Mais la notion d'uniformément continuité, ما عمرك سمعتيها اون ان بوين. تتسمع f uniformément continu sur un intervalle. في البوين ما عمرك سمعتيها. uniformément continuité سي نوسيون ثقيله، عندها وزن ثقيل بزاف. دونك الفكره فين كاينه الصعوبه؟ كاينه في الفكره. في السونس انفيرس باش نمونطريوه كاينه الصعوبه في الفكره. دونك غادي نسيبوزي on a l'existence pour toute suite x ان ديك العالم ونمونطخ بان اف يونيفورمون كونتيني. الفكره فين كاينه باش بلا ما نبقاو نضيعو الوقت كاينه في لابسورد. supposons par l'absurde que f n'est pas uniformément continu. Inversement, supposons que f n'est pas uniformément continu. قبل ما ننسى واحد المساله كنت بغيت نناقشها في الفيديو السابق ونسيت، هي المساله ديال لي كومباكت، حيت الفيديو السابق هضرنا فيه على كومباكت. شوف معايا، ان كومباكت est toujours enfermé borné كيما كان دو ديمونسيون فيني ولا ان ولا دو ديمونسيون انفيني. un compact est toujours c'est enfermé borné. Mais la réciproque n'est pas toujours vraie. Enfermé borné n'est pas nécessairement compact. Seulement si l'espace est de dimension finie. Si l'espace est de dimension finie, enfermé borné, donc il est compact. On a la réciproque n'est pas toujours vraie. C'est ça. Un compact est toujours c'est enfermé borné, mais la réciproque n'est pas vraie. Mais enfermé borné dans un espace vectoriel de dimension finie, c'est un compact. Il a qu'une dimension finie qui est le réciproque vrai. Mais en général, n'est pas vrai. Voilà. المسألة الأخرى اللي بغيت نطرق لها هي فيما يخص les espaces métriques complets et les espaces de Banach. شحال من واحد تيبقى يخلط بيناتهم. شوف هذه باش بلا ما نقدو وقت مره اخرى. ان اسباس ميتريك كومبلي هو ان انسومبل عاديه، ماشي بالضروره تكون فيها انوا او لا انوا دو كومبوزيسيون انتر او لا اكسترن. انسومبل عاديه ميني ديال ديستونس كي فيريفي لا بروبريتي سويفونت اللي هي بور توت سويت دو كوشي اي لي كونفيرجونت. مي ان اسباس دو باناخ سي ان اسباس فيكتوريال نورمي كي فيريفي لا بروبريتي اللي قلت دابا بور توت سويت دو كوشي كونفيرج. يعني باش نهضر على باناخ خص يكون عندي الفيكتوريال ونورمي، يعني يكون عندي دو لوا المهم ستركتور ديسباس فيكتوريال كلها قداش خصها تكون محطوطه تما. راه سيت اون ستركتور. اما ان اسباس كومبلي راه ما هزش ثقل بزاف ما ثقيلش، هي اونسومبل بين دين ديستونس كي فيريفي لا بروبريتي دو سويت دو كوشي كونفيرج. مي ان اسباس دو باناخ راه نوسيون ثقيله، يعني ان اسباس فيكتوريال نورمي،
يعني ليسباس فيكتوريال لا ستركتور ديال ليسباس فيكتوريال كلها محطوطه فيه وزيد له نورم ملي يدير نورم تيلكو كي فيريفي لا بروبريتي دو سويت دو كوشي كونفيرج عاد نقول بانه دو باناخ مي كومبلي خفيفه اسباس ميتريك كومبلي تيكون خفيف ما مثقلش اما دو باناخ مثقل ستركتور ديال ليسباس فيكتوريال كلها هزها باش المره اخرى ما تبقاش يدوخ الانسان في هذه المساله هذه دونك الان غادي نكون طرقت على ديك النقاط اللي بغيت نهضر عليهم في الفيديو السابق ونسيت. D'abord, on suppose que f n'est pas uniformément continu et montrons que f, on suppose et cherchons une contradiction. Si f n'est pas uniformément continu, je t'ai f n'est pas uniformément continu. Il existe epsilon strictement positif. Il existe epsilon strictement positif, quel que soit état supérieur à 0, la distance de quel que soit état supérieur à 0, il existe x, y appartiennent à E. Donc, à f, c'est une application, elle est de E, mini dire la distance d vers f, mini la distance d'. C'est ça. Il existe x, y appartiennent à E. La distance de x à y est inférieure à état دابا النفي يكون عندي النفي la négation ديال une application. شنو هي une application P1 plus Q هي non P ou Q mais نفيها تعطيني P et non Q. P c'est la distance de x à y inférieure à état et non Q c'est la distance de f de x à f de y à f de y supérieur à epsilon. دابا لحد الساعه يلاه ترجمت المعنى ديال نون او لا ني با uniformément continu. Ceci est vrai pour tout état, en particulier pour n. En particulier هذا القالب هذا خص الانسان يحفظه ديما ملي تكون عندك كيك سوا ايتا ولا كيك سوا ابسيلون particulier pour n تقول له كيك سوا n appartient à n وتبقى تخدم بايتا هو تاخذو هو 1 sur n plus 1 الا كنتي خدام في n ولا كنتي خدام في n ايطوال الا كنتي خدام في n ايطوال تاخذو 1 sur n plus 1 ولا كنتي خدام في n تاخذو 1 sur n الا كنتي خدام في n ايطوال تاخذو 1 sur n عادي ولا كنتي خدام في n plus في n تكون تاخذو 1 sur n plus 1 en particulier voilà quel que soit n appartient à n. Il existe epsilon classe, il existe epsilon positif, quel que soit n appartient à n étoile, il existe. قلنا هاد x وهاد y تيكونوا دي بون بالايتا دونك هنا غادي يكون n دونك غادي يكونوا دي بون ب n يعني تكون il existe xn و yn appartiennent à E. Tel que la distance de xn à yn inférieure à 1 sur n entraîne et la distance de f de xn à f de yn supérieure à epsilon. Voilà, supérieur à epsilon. Voilà. Cela signifie quoi? Signifie que la distance entre les termes xn et yn tend vers 0, mais la distance entre les images ne tend pas vers 0, ce qui est contre l'hypothèse. Kol basata. Cela signifie que la distance entre xn et yn tend vers 0 quand n tend vers plus l'infini, mais la distance entre les images f de xn et f de yn ne tend pas vers 0 quand n tend vers plus l'infini. C'est-à-dire, ne tend pas vers 0 quand n tend. Ce qui contre les hypothèses inversement supposons pour tout de suite tel que la distance tend vers 0, la distance des images est 0, ce qui contre l'hypothèse اللي تكون عندي. Donc غادي نقول لك exercice 1 سهله و
وهذا الشيء اللي كاين. يعني الانسان يحاول ما يمكن هنايا في هذا بحال هذا النوع ديال لي زيكزيرسيس راه يكون فيهم يعني خصك تعرف لي زيبوتيز اللي عليك، تعرف تحطهم وتعرف تلعب بهم، ولا حتى كيفاش تبلاصيهم. كل اللعبه هنايا على نظيره كيفاش تبلاصي لي زيبوتيز ولي زاستيوس. بحال دابا هاد لاستيوس هذا خصنا نعقل عليه، ديال كليك سوا ان تكون عندك كليك سوا ايطا تتحول لان باش تخرج السويت، حيت كيكون هذا ديبون بايطا، تيكون هذا اكس ديبون بايطا، وهاد ايكغيك تيكون ديبون بايطا. ملي كتخرج السويت هما بانت لك السويت وتطيح في كونتر لي زيبوتيز. المهم في اللعبه في الطوبولوجي فين كاينه خصك ديك لي زيبوتيز اللي عندك وديك المعطيات تعرف تستعرضهم، الاستعراض ديالهم ديما بلاصيهم قدامك وشوفهم يكونوا مستفين ناضيين، ما يكونش فيهم شي لبس ولا شي حاجه باش تمشي مزيان. وغادي نكون ساليت الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الى فيديو قادم ان شاء الله.